Sapot. Ah. May nagpanggagamba busa kagabi. Yan eh. Laka na lang sapot. Di pa makita aga. Kita nyo na sapot. Huh. Lagay natin. Saan dyan sapot. Tapos ito binaba. Kahit sa mata hindi makita. Wait lang, hanapin lang muna natin. Ito palang gagamba oh. Yan. Kita nyo yan? Yan. Focus natin. Yan.